Tá mé muis a Gardaí inis, agus botlumm peog rhubarb a dhéanamh, agus cai mé an rhubarb a bhaint inis. So, chuirdigh mé má lábhasteach an seo, agus buinnig mé é. Tá mé sa chistan inis, agus tá an rhubarb agus má cá amach. Dús bar a cai mé na duileága a bhaint den rhubarb, mar tá siad nimhnach don corp poisonous. Now inis, tá mé chun an rhubarb seo a ghearaisteach I BC beaga. Gosúla sin, gama. Agus tá siad go léir geartha agam inis. So, tá mid réile dul a roiil. Anis tá an téasrán ná an péistios má cá amach an seo, agus tá mé chun an crún faointa seo ná an roller pin a úsáid chun é a leathnú amach. So wailing. Oh, rollin', rollin', rollin'. Keep that phrase on rollin'. Rollin', rollin', rollin'. Keep that téasrán rollin'. Anis tá an téasrán ré agus tá sé ar an bláta. So caiig mé an rhubarb a chuiristeach ar an bláta. Mar sin. Come on, go jazz. Yeah. Okay. Agus anis caiig mé beagán siúcra a chuiristeach ar freisin. Gosúla sin. Yeah, siúcra jazz is sigan sin. Yeah. Agus anis tá mid ré chun an téasrán a chur ar bhar. Now, tá mé chun an téasrán seo a chur ar bhar, gosúla seo. Agus anis tá sé ré agus chuirdigh mé isteach. Now tá an peog ullmhathe agam, agus tá mé chun é a chur isteach san oin anis. So, eil an seo. Agus chuirdigh mé isteach an sin é. Tá an oin go jazz te anis, agus gúnig mé an doras go héintach. Anis tá an peog ré, agus tá mé chun é a hágan amach anis. Agus chuirdigh mé sús an seo é ar an mát. Fecha sin. Tá sé sin go jazz. Tá sé sin go jazz.